Let your sweet aroma fill my life, fill my life. Day stars shine down on me. Let your love shine through me in the night. Oh, in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Oh, let your words speak through me. Show me things I've never seen before. And Lord, I'd like to be your witness. You can take what's wrong and make it right. Make it right. Yeah. They start shining out on me. Let your love shine through me in the night. In the night. Take me back. Take me back, dear Lord, to the place where I first received you. Take me back. Take me back, dear Lord, where I first believed. Whoa, whoa, take me back. Oh, take me back. Take me back, dear Lord, to the place, yeah, where I first received you, yeah. Take me back. Take me back, dear Lord, where I first believed. Jesus is the answer to all the world today. Talofa lava, talofa atu ile swafa manamalo Yesu Kiriso, ile fo ia fiafi ile pa ia manamalo stato wotunu. Fa peo na mafuta mai tono mota malawa ia ile nei fo I tula fa afita yai ia le lofo lo tato tama lo tato tua le tama lo tato wali o Yesu Kiriso o le ona le malo si umalava o le tua ile suwi o le tua o lo soifua o lo soifua o le tua ile oti o le tua o le faavavau o I o le tua o le ola o le na ia faitaulia no fa numero ina laudo tato ulu o ia na yo sila fia le unga mai le amatanga na te fua sia fo ile vani monimo ile anga o lona ao o le atua sili ese le atua le o Yehova o le atua Abraham o Isaako ma Yakopo o le na whaalolongo I ainu ese o no lato fefefe fo ilea mo lato matatau o le talitonu fo I aite moni fo me talitonu ai ma tete mu ai Yehova lea o le atua lea o no whapeo no soifua ia whaatalofa atuai I le mana o le atua fo mai ona o lo soifua le atua o ia lea ua tātou ngāio iai mafua ona maua oe mau ia le ola ia ma le ngāio inga fo o le tino ia ona o lo soifua le atua ai ana le aise atua se manu o tātou whioti umalava ai ona o le atua o ia lea ua tātou whiolai o le atua foi o ia lea na te au mai le malosi umalava I o tātou tangata o ia ona le poto ma le malamalama o ia foi lea umawhai ai ona e mai mua mai le reia fiafi whaatalo whatoa e ona le atua o tō whaletua le ngata I lea ia whaatalo whatu fo I le le au whengaluenga umalava le atua so o seisi lava o mafuta mai ia whaatalo whatu ate o tō o ta mama tina ma atu ai mai se lele lo se tātou watuno I so se tafa laulangi whaatalo whatu Kevin Ruiva renei ia marito so o ino tātou plokalame o lo tātou tala noa I le Faatuatua o le ala o tātou tala noa I Galuega o le Faatuatua works of faith ona sa tātou tala noa I le aso sa
ia matatu tatano ai foi ia ai e faisi te leo le foi mata upu ono se tasio mata upu e tele ina mix up i tangata le tūlanga o ngā luenga i le Faatuatua ia ngā luenga Faaletino ia po ngā luenga fo ia ese umalava e foi ngā luenga le tino lai tala no ai le la tātou o le fiafi from scriptures la tātou va ai foi po anga luenga lai tala no ai le tuspa ia ai mai se foi o se toi so ino tātou mata upuro tātou tala no i le Faatuatua amene tātou aso ai le i alurua tātou mata upu ia se i faisina tātou talo tu atu tātou mata upu i le tua ia ma tātou no manui lo na nganga o i o le whaia o ngā mo i tātou let's pray le tua lo mātou ta mā o oio le tua e au le poto lava o le tua i le whaunga o le na whausia mea le tua lo mātou ta mā i le nei a fiafi whaamawalalo i o luma lau au auna wala au lia lo wanganga o oio le whaia o sili a fio maia la o fio e feta lai whailoa ma ia e mo li mau le nei a fiafi i lau whanau ina ia mawhai o no lātou i loa, ma lātou wa aile upu moni mai ate. Oi whai loa oi tamā le nei a fiafi, ha o lo wanganga i le nei a fiafi, ma whai loa i ate i lātou lo mana. Me si tamā mea lilo lau a fionga, unveil the scripture for us tonight. In the name of you, Jesus, we pray. Amen and amen and amen. Hallelujah. Guys, te koe fixa kwal tātou maika, ona pea na ili mea na pa o atu le tātou maika. Just bear with me, guys. Hallelujah. Talo ili atua ili o nalave. Amen. Hallelujah. Share atu tātou prokalame i lunga lau timeline. Amene. Share atu lau prokalame a veo se whaamanuianga i se uso o se tua whawhine e me se fo inisi o lau ainga. Share atu le tātou prokalame ni e mawhai o na mawale ava noa e whaalongolongo i le upu ale atua. Amen. Te iloa e se le tāu o lau whaalongo i le upu i le teimi le nei. Wai te le iloa po le teimi le nei o le e fia fita lai to i le atua ia te oi. O se teimi laua e mana o mia ia le fisosoani. Lai peo lai mana o mia se si le fisosoani. E kau koe maka i fo wa uma. Ai mana ia le shea fu i le ia whaapeona vatu le nei upu ia malavia ia i lo se ola ia lai maua le avanoa. Amen. Shea atu le tātou prokalame ia whaaftai to i foi ia i pa anga lava le tātou prokalame i le ngātai tālusanga o i lātou lo shea ina tātou prokalame ia ia ma la lava i orisi foi u whaapeona foa i foi le tātou ngaluenga ma le tātou misiona whaafetai tele lava whaamanuia le atua ia tautou, you know, sometimes o te lo mentionina lava o tau ingoa, I don't think that's your intention. Tele o tautou, tele o mana o e whailo o tau suafa, ia o tau wanganga lango, whaamanuia le atua ia tautou, i mea o tau whaia le mea lilo, talo i le atua ia whaalia lea i lona malama, ia me se fo i o lau tau foa i ma lau tau wangale lei, ia whaapeona whaatamao ainga ina o tau e tusa mala o tau fua na lulu. Whaamanuia tele le atua i paanga malava le tātou ngaruenga i so o se tafo le larolangi. O lo tātou tala noa lai le vaenga lo le Faatuatua, o le fiafide nei. Si e batu tātou tuspa i lunga. Whai mai o le Faatuatua, o le whaalango le i mea o whaamoe i ai. O le mautinoa le o mea e le o waaia, o le meaning le o faith, po o le winga le o le Faatuatua, po o le ngaluenga fo i le Faatuatua, because faith is an act. O le Faatuatua, o le ngaluenga fai e le o se mea fo i le e tauna ona e iloa. O le Faatuatua e ia na ngaluenga. Le ala tātou te ngalu, le tātou te tala noa i ngaluenga o le Faatuatua. But it's so interesting, ono le tātou taimi. I really want you to go through to read the whole chapter le o le Ephesians 11, le o lo ta uai heroes of faith. E te vaaya, e ese umata ngata ma le whaatino ino o lātou Faatuatua. But
o tangata uma lava ia na tauami o tonu ina ia lātou ngā ruenga. Ia na o sina whaatai ta inga lava, i runga lava pito i runga whamai, a wā ona o lea na taulele ia ai, ana mua, o le whaatua ua tātou i loa ai, na whaia mea oma i le a fionga lea tua, na le whaia fo i mea ua vaaia i mea ua ali mai. O le whaatua la, a e whaitau le whaatua o lea tua, sa iai ngā luenga na ia whaia. So o inai loa ai le atua, e loa le atua iana ngā luenga. Because he is a God of faith. E te loa le atua iana ngā luenga. O a ngā luenga le atua na whai, o ia na whaia le lalolangi. O inai te loa ai le atua, te loa le atua, le itu ai ngā atua le te au nei, e le o se akua o ngofo e lunga se ngofoa, maula sang kapaa ma, whakalikali le. No, po a mea tangata lai whai. For mai le whetala i ngā Yesu, o lo o ngā lue lo uta mai o mai le teimi nei. God is still working. O lai ngā lue a le atua, le o malo o lo le atua. He o mai le teimi nei, o le atua la, o le atua ngā lue. Le whai mai o le whaatua o tātou i loa, ina whaia mea umai le a fionga le atua, na le whaia fo i mea ua vaaia i mea ua ali mai. O le atua ngā lue. E le o se atua nofo. Whakalikali le keimi se e anga sala o wha asala le oi. Se i kupu se mere oi na whai le oi. No. O le atua o lo o ngā lue. O le whameritala le tuspa ia na te whawhanga ina ia manu o le vau. O isi so kako o le whawhanga mangu le vau. Ia ima sesi. O le atua la e whaia. Mea ngai ala inga e laku wa fua me la wesi. O ina whaia. Na whaia e le atua. Mea ngai ke kango koi, maa ngai o le sumalia o la wesi, maa ngai o le sumalia o le whaipula, maa ngai o le fua o talo, o lo whaatoanga e ale pi na tau mawhai. O whea mai eina mea uma, whea mai o le atua e whaatupu. O lala e ngā lue e le atua e o me le teminei. Ana le ngā lue e le atua, le ima se mea o koe ola wa o ia o mea uma e ola e mai le atua. So he's still working today. O le atua la, o le atua ngā lue. E ngā lue la le atua, e ngā lue le whaatua, that's why, e ala ina tātou I loa le atua. The Bible says to imitate God as dear children. For mai I outou whaatai le atua, e pei o le whanau bele. If God operates in faith, we also need to operate in faith. Not in this degree, but I mean we can operate in faith according to His word. Amen. Ele a tonu ele o tātou whaatua ma le tātou le mālosi o mea tātou te whaia I le whaatua o le atua, but e hawhino le mea o lai e le whaatua. The Bible compare the faith I le mustard seed, o lo whaatua I le fua le sinapi, e fo I le mea ta o le great faith, le tanu le tuspa I e tupu le whaatua. Amene. O lea la e tala noa, le tātou te tala noa la I le awhiawhi, nei toi so o tātou mata upu. No uta ua I ngā luenga o le whaatua. Ngā luenga o le whaatua. O le awhiawhi nei, e au fo I ono walu e au mai. Ai tātou tele I o atu I le ngā luenga o le whaatua. Let's go to the book of tatu atu mua tu sia mua te Saloni, o le mta upu e lua. O mta upu mua. Fai upu e tolu, fai mai. Le tala le apostolo Paulo. E le au noa o na mātou manatua, la o tau ngā luenga I le whaatua, ma le whaamalosi I le alofa, ma le tū maupea I le whaamoemoe I lo tātou wali o Yesu Keriso, I luma o le atua o lo tātou tamalea. I lunga lava, o laitala noa le apostolo Paulo I ngā luenga o le whaatua. O le vai mai le apostolo Paulo le ngā luenga o le whaatua mai le tele o isi ngā luenga. There's a lot of other works. E le tā ua o ngā luenga o le whaatua. Mea le nai ala ina tā ua to spot your works of faith po ngā luenga o le whaatua. Ona e le o ngā luenga umai whaia I le whaatua. Amen. E ia ngā luenga o le whaatua, le umatatou atu ai. Foi mai, ma le whaamalosi I le alofa, ma le tū maupei I le whaamoemoe, o le tolu le tala noe fo le tusi Korinito, tala noe fo le tusi Roma, o lai o mai whaatasi o le whaatua, o le alofa ma le whaamoemoe, e pei lavo le tino le tangata, o le anganga o le mawhauwhau, ma le tino. E tasi le tangata, ai tolu vaenga I tutonu, whaapena fo I lalea, e le mawhai o na work le whaatua, e whaamalia ina I le atua, without love.
ai o lo walofa lea, e mafua ona iai, ia lo walofa ma lo faatuatua, ona o lo iai lo wha moe moe, fa mai lo tala tus pa ia, the hope is the anchor of our soul. Ole wha moe moe, ole taula lea, o lo tātou wanganga. Ana le ai le mea ta o le wha moe moe, se mangue mai mau a koa alo tātou wa faatuatuanga. Mea le nā ia lai o nā, whai mai tala nista ngata, e le eise ola I tua ato le oti. Those people, they don't have the hope. Ele o yeise wha moe moe a te lātou. Pa wan mele ne umalole o langa umai lo lātou tatonunga. Ele eise wha moe moe. Mea fo ele nā a o ina oti le tangata a fo I ele tani aina Yesu. Ele aiso na wha moe moe. Fo mai lo tala Paulo. Amu ia le oti ono o ia ke riso. Fo mai o lo oti o lo manuia lea. You see? Amen. O oe la le te mafuta mai, a whai o ia ke riso oe, a e oti, e sili atu. Given. Longa winga woki e sili. Yes. E sili atu lo oti o ia ke riso. E sili atu le me te alu iai. E ke laku runga le langi. E koe kirukiro malau langi. This is the hell that you ever experience in your life. O se oli le ia te oelo wa ai lau langi. I don't think you want to come back. O te iloa o ke iloa ke lava le whai kokoa. Ainga e wa aia le whai kokoa e wha pea oi ka whewhe. Le aku hai. O ke le koe fialu I New Zealand, po ke fialu I Amerika. Po le a lava se miki o ia ki o se kungu o ke fialu ai. Ke lo anga ke wa ailo le whai kokoa o le langi. E wa aile iai e umainga. O le wha moe moe ngala na. O le tele ia o le hope po le wha moe moe ngala e tala no ele tu spa ia. Mea la le nai alai o nā, amere. E o le alofa ma le wha moe moe, o le atu, alofa. Yesu, mai iai o tatonu, o le mea le tupu I totonu o le tātou o te iloa ana whaapea fo e lotu Yesu I le teimi le nei totonu o tātou tatonunga, e la unga ku fo Yesu I lana upu, e whai kio akangaka o ngā wa māsani tangata, I le tū maleanga wa māsani ai. A e wa ai nei I le atua, o Yesu, he is not a Christian. Ia, o Yesu, ele o ia se kerisiano, alfo ele fai tau tuspa ia, ele o se kerisiano Yesu, he is the Christ. O ia la, o Yesu la, e fai ana so, e ia ia nga disciple, tangata e pei o keriso. Na fai ngoa la ia le au bacon sport tangata o nuu ese, na la tau fai ngoa ina o Christian. Na whaingoa la tātou o kerisiano, e lei whaingoa ina e lea tua tātou o kerisiano, an whalai tonu tuspa ia. E lei whaingoa ina e lea tua tātou o kerisiano, na whaingoa Yesu tangata mulimuli a te ia o disciple, o ona so tangata pei o ia, like him. Mea le na e le make sense, e le tātou whai mai o oero, whai mai o haore so o keriso, ai pule au leo langa ki o lai. Ele make sense. Ai sea, ono o lo fai mai o oero so o keriso, ta taula ona e pe o keriso. Ai make sense le fa alongo lo fai mai, I o o kerisiango, ia ai pulea o fai ngola o kerisiango, o lo kerisiango e ingo wala sa. O mako kerisiango e kaliale ngupia, o mako kerisiango e fa apea. It makes sense ala. But the moment you use the word disciple, ele makes sense. Ia o o so o Yesu ia e pulea o kangal mako kangal mui ta to fola tu sila e ai tu manga e masangio na
ona fai. I te tonu le tusi a Luka. Luka lo na mata upu e. Sfulfitu. Amen. Tatu fai tau man fai upa sfumal tasi. Fai upa tasi fai mai. Ua alu malanga atu ia i Yerusalema. Ua ui ai i Samaria ma Galileia. Ua o atu ia i le tasi a ai. Ona fetai ai lea mai o tangata le pela e toa tino anga fulu. Ua tutu mamao mai i la tou. Ua la tou ala langa mai. Ua whapea mai lea li ie. Yesu ia e alofa mai i a te i mātou. Ua sila fia e ia. Amen. Dear Lord. It's my mic. All right, guys. A fai wa a fo ino le mea tau le manino atu le mic po ise mea fo lele just, you know, commenti fo fa mole mole lava a. Amen. Okay. Let's pick up from verse 11 for mai. Ua alu malanga atu ia i Yerusalema, ua ui ai i Samaria ma Galileia. Amene, Samaria ma Galileia. Fai mai, ua o atu i le tasi a ai, ona fetai ia i lea maia o tangata le pela, e toa tino anga fulu. Ua tutu mamao mai i latou. Ua latou ala langa mai. Ua whaapea mai. Lea li ia Yesu, ia e alofa mai a te i mātou. Ua sila fia e ia ona whetalai atu lea o ia i a te i latou. I nā o ia whaali atu o tou i whaitaulanga. Ua latou wo, ona whaamamaina leo i latou. Whalongo le melea. O le tasi o i latou, wana i loa ua whaamalolo ina o ia. Oi, le whai upu e sulfafo mai, ua sila fia e ia ona whetalai atu lea o ia i a te i latou. I nā o ia, tau sumar wha, ia whaali atu o tou i whaitaulanga. Ua latou wo, ona whaamamaina leo i latou. E iai le, whai upu le sfumar wha, amene, o le wo mai tangata le pela nei, o le tom whaia o ia e loa le mea ta o le religious way, o le tū maleanga we maasani ai te le o loa ai ke riso. Amene sa o pese le sa mele nei. And a lot of people e te le fu tangata e fu nei tangata la tu te le ina le lei. O no maasani ala tau le moe kuka ai kipi vai. E ui awa ke lele o ngā umu ai ka kipi a vai. Ma le tū maleanga o maasani ai, fa meritala le tuspa ia. Fa usuma lima. O sulfa, fo mai ua sila fia e ia ona whetalai atu lea o ia te i latou. I nā o ia whaali atu o tou i whaitaulanga. Ua latou wo, ona whaamamaina leo i latou. O tangata le pela nei, na whai a Yesu, e sāwa vali, e o i lea. E whaamamaina i latou, o i whaitaulanga. Lele wingo tala lea. Te mana o ia te oi, e te alu whaitau le tusia le Levitikolo na mata upu afo, e sfulfa. Levitikolo na mata upu sfumar fa, foi upu e lua ana, ele toru sfumar lua, na e whamatala mai ai, le afo, ia le sauninga lea e whai, pe a whai e toe, pe a whai e whaamalolo ina se le pela, e le sauninga whaapitoa, le sauninga o le whaamamaina. Ina ia mawhai ei ona toi allowed pe whaatangata nei i to tono le community. Pe ora ko viki rei ngei, on whai ko viki ngāwe ese leo oi. Whaanofo esea leo oi, o lau mamā, pe ua whaamamaina oi. O i lai a Israel, e le la tau sauninga whaapitoa le whai, e maasani ei o le tū maleanga. Wa umana ave iai le whainga e whai ai. O lea lai latu Yesu, e ko se fulu lai kuku mai, lai wala au mai a Yesu. Ona whaile e Yesu, e sāwa vali e oi i lau whaitaulanga, le tūmaleanga. E o le afu, lau whaitaulanga sili, e oi i whaamai lato. A o sāwa vali. Na sāwa vali mara Faatuatua, a o sāwa vali.
na whaamaloloina atu lava I lunga le awala. Amen. Te mana ia e te iloa lele mele tupu I le valea. Foi mele tala tuspa ia, o le tasi. O le tasi o ina tou wana iloa ua whaamaloloina ia. Ona toe fo'i mai lea o ia ua vivi I atu I le atua ma le leo tele. Amene. Foi mai le tala whapsuru ono, ua whaapa ufao ia I ona vae, ua whaafetai mai I a te ia o le Samaria fo'i o ia. E le o se tangata lotu, e le o se tangata e maasani se tūma se anga whaiutaia le tangata lea. O ia o le Samaria, o tangata a whakasi ia, I le ngangana lea. Se I tu lou lava le pa ia lau a whatasi, te uwha apea nisi, no, I'm not commenting tangata a whatasi. Ai ono o tangata ia, o tangata fo ia Isara elu whaipoipo I afu, tangata onu ese. Lea lai whana nau I tangata Samaria, e le talia ina lai tangata nei tutonu o latou, I tutonu o latou tū maanga. O lea lai yeile au karila ia. O le iei tangata e maasani o latou tū maanga, e o anga I lea, e o ana I le whaitaulanga. O lala e o lava I le whaitaulanga e maasani ai misi a te I latou, na o le to atasi a le tangata na I lo le whaitaulanga sili. O le tangata e le ilotu. Ia. Tasi al tangata na te le o iloa na ia vaai a Yesu ma ia iloa Yesu o le kangaka le loku. Kangaka lo loku uma ia nga o. Misi uma, they missed the point. Na whai a Yesu, o te le o wha lea o ngā ina ia, I tatununga, don't miss the point. O le points le I, e ma whai lava ona e lotu I le tūmaleanga te masani ai, but you missed e te misia Yesu. Na whai Yesu I ai, e o e va ai le whai tauranga sili. To a se folu na o, ngā le ko a kasi al kakangonga I lor whai kauranga sili. O isi, o la lava o I kūmanga o masangi ai. Tū maanga whaatari tonunga o masani ai. Mea le nā nāla ina fōi mai, whamere fsira Yesu le, whaipusu marifit, fōi mai, ona wheta lai atu leo Yesu, ua whaape atu, e le I whaamamaina ea le toa tino anga fulu, a o I whea le toa iwa. Toa se fulu tangata na whaamamaina, whea le koa iwa le ngau, na le toa tasia na whailoa ai le atua. Na le toa tasia o le tangata Samaria, e le o se tangata Iutaia. O lea la ua, o I, mene, e iai le tātou tū maanga, wa māsangi le whainga e whai ai. Right? Tātou te atu ala e whai ai. Ki nganga kako le iloa I le atua, ala lava e whai. Saua leo le atua, laku le kangaka I le loku. Laku ava ai I le atua, ma whaamanguia I le atua mai loa. Ala lava e ka milo milo kako, this is our way of worship. This is the way. O la lava tātou te ta milo milo ai tonu I. Ma u te le fefe foila, e whaamatala atu because e leo tangata umala atou te talia ina. It's okay. O te leo iei, o te leo saufo e tau atu se fe au e whaamalia ina ai. Oe, no. I te tonu le tuspa ia, a e ai tonu le tuspa ia, pena o whai ato le atua o Yesu e leo skirisiano. Whamere tala le tuspa ia, ona whetalai atu leo Yesu o whaape atu, e le I whaamaina e le toa tino anga fulu, a o I whea le toa iwa, ai se ale me o whasini e Yesu. Pe a whai o lana I loa lana tango turi tangata I e o ana I o I lea, whai tauranga sili. Oi, how many of you know o Yesu ur whai tauranga sili? He is the high priest. Amen. Lono winga, if there's anybody, e te tauno ia Yesu e a verivi inga mar wha mai no I lato. Toa hiva, toa se fulu. Toa iwa tangata o lai woto e fo ia I le tū maleanga. E tasi le whaikaulanga lai loe lako, ma le whaikaulanga o le mako system lea, o mea ia o mahasani I matou. Ai latu tangata le loto le Samaria, e le mahasangi ai,
paunga ka ngaka whailoa i lea tua, na toi tudia, na toi alua alu whaafitai, e sea, because e le o saisaitia i lalo ni tūmani anga tangata lea. It's not under a system. O tangata lea, o lai sa o loto lana, ma o lai mamalo na mafau, mamalo na loto, mama, e le o yeini religious mind, ono o le mapu lotu yo tangata Samoa. O le mapu lotu yo tangata Samoa. E sili atu le isi tangata Samoa, le pele o le ingoa lana e kalesia, na ilo le ingoa Yesu. E lote atu lo le lotu peta ua tu lotu alesi, e va aye le fiki alesi tangata. Ai one na faitala tangata ya Yesu, e le kakaipa pole i lesi, e le ti ngā i le loto lesi pelea, e la tu te le ti ngā ai tele ni tala lesi ya Yesu. Ai a faisin kama i foi upo se kasi e whaakakau, e se tautonunga, ola, wata ita i se ina ya, e ila le i le ata lea, o le te wa ai mai ai. Wato e fo i ata ngata ne, i le la tautu maanga, ai sauru ka ngaka i le iloku, sau wa ai a Yesu, amen. Sau fa i loa ya Yesu, sau paungar ka ngaka ngaonga i loa o Yesu, o ia o le faitau langa sili. A o le isto iwa, ko e fo i a religious way, e mapuloku, ko maua la ko ku manga. Ele na viside Yesu ona fetalai to ile o Yesu fa pe atu ele I fa maina ele to tino na to tino nga fulu a o I fele to iva. Wa lei loa ni e to e fo I mai e vivi I atu ile atua na ole nei le tangata ese. Wa fetalai atu o ia te ia ina tu la ia ina luia wa e ola I lo Faatuatua. Na ta ua Yesu o le tangata lea o le tangata ese. Ele o se tangata yutaia. Foi mai wa lei loa ni e toe foi mai e vivi I atu I le atua na o le nei tangata ese. Nono wingo le si to aiva o tangata yutaia. O tangata lea, o le paola o tangata ese mai tono to aiva o tangata le lotu. Ioi. Aua lai ke pisa kele ka ngaka le lo lotu. Ona iai le tusia Ioane. Ta upoe. E ono, nai tāwha mai Yesu, e iai la ulafu mā moe, e leo I to tonu le lafu lea. Nei e tau fo I upulna, le umatatu le whasino atu. Wha mai Yesu, e iai fo I le sia ulafu mā moe, e leo I to tonu le lafu lea. Ke no lafu mā moe ngā Yesu, ke lakuru ngā langi, e pea le night club ngā langi e kumu I tu loa, o le upu sa o e whaamatala inai, o na ata o le upu tali tane e le tau le mamla mista tangata, o le upu whaingoina tele e tangata teimine, o le pa umuku. Se I tu loa, o le upu na le whaingoina to tele, o le pa umutu. I lunga le langi, e ke la kunga, e kumu tangata pa umutu. Ala e tala no al tuspa ia. E tumu tangata pa umutu lunga o langi usalamo. Ma tangata ngā hoi, le au fai tax. A o se hori. Kumu la farisaio, mala kusi upu. Na vea e maua foi fai fe au tonu se oli. Maua foi fai onga tu spaia. Maua foi tangata mo tono se oli. La foi tu mo se oli. Ai wala fa se ina tatou religious. Ia ma tu manga. Ai. Ono I tonu tu spaia. O le Faatuatua e ia na ngā luenga. Amen. E ia ngā luenga le Faatuatua. O tangata la ia, e mai Yesu, e ila ulafu mamoe, e leo tonu le lafu lea. Mea le nā te o whaapea o tonu le lotu na iai, ngā o se lafu mamoe, le ai. O lafu I ka kongo le wharakalapu le sika ngaka, e le aso e whao ngā ina e le atua, le la tātou atu ai. Amen. Tatua fo ila le tusia Iop, o le tusia Iakopo. Amen. Iakopo lo na mata upo e lua. O I leo lo o ke leo whai aku o te leo whaapea o whaamalusia le mea leo le aua le e aua le o le loku o le loku ali se ngā whi la whai ma excuse ko le ko whai mai lau whai mai Kevin no o I le lotu pa o te mana o ia te o ia e alu alaua e malama ia e iloa ele o se mea le nā lai, ele whaapio le anu, le tangata le lotu na e tustusi di mana, ia mwhaamasino tangata na, kia se te leo iloa le mea nā mai Yesu, o le fo e lafu mamoe, e isi o mamoe, ele o kongo lafu lea,
Awala ni e whapenga o kongor ko wharsa o ngai e kangaka. No, e o for finge pa umutu. Te itu lo, talitani. Le la tato atua I, le tala noa, le tu spa ia. O le mamo e fo ia Yesu. Amen. I tono tu se yako, po tato whai tau fo ila I, tato tala noa ngā luenga o le Faatuatua whai mai. O uso se ale au ngā pe a whai mai se tasi ua ia te ia le Faatuatua, ai le ia te ia ngā luenga. E ma whai ea le Faatuatua o na whaaola ia te ia. A whai ua le ofu se uso po o se tua whawhine, o le ai fo isana mea e ai I le aso ma le aso, a whai atu so o tau ia te ila tau, ina o ia o tau ma le manuia, ia ma whana, ma ia mo ma o ona, a ua le fo wa i atu ia te ila tau ni mea e tatau I le tino, se alo naunga. E whaapea fo I le Faatuatua pe a whai e le iai ni ngā ruenga, e mate lava ia ina ua nā oia. Amene. Whai mai lo la I o tala le mai. Ai whai mai se tasi. O ia te oe. Oi. E whaapea fo I le Faatuatua pe a whai e le iai ngā ruenga, e mate lava ia ina ua nā oia. Ai whai mai se tasi. O ia te oe le Faatuatua, o ia te hau fo I ngā ruenga. Ia ia whaali mai ia te hau lo Faatuatua I au ngā ruenga. O te whaali atu fo I te oe lou Faatuatua I au ngā ruenga. Ua e tali tonu e to atasi lava le atua, ua le lei lava lea. Ua tali tonu fo I te moni malato te mu wai. This is one of the most sarcastic scripture in the Bible. E pei o se, e pei e whaula le whainga mai o le tala le aisau. E winga lua le sau le tala. E o fo I ke mongi. Kusa le lei alo tatununga, ala fo I la fefe la te moni. Amen. Whai mai la ia. E le ita ua mio tonu ina ea lo tātou ta mā o Abrahamo I ngā luenga ina ua avatu e ia o isa akolo nā tali I lungo le whata whaitaulanga. Amen. O ila tātou te fia ke le quote le scripture lea ono o Abrahamo, he is the father of our faith. Ia po o ia le ta mā o le Faatuatua. Tātou te o mai la, wow. Tātou mai me Abrahamo le ta mā o le Faatuatua. Kako ke fia la pe atala no ia Abrahamo. Ma le whainga o le Faatuatua Abrahamo. Amen. So au mai la Abrahamo, o le tangata mi o tonu. Ai ese la kako fia le foi upu la lea. Amen. Si kako fai kaula I la loifo. Whai mai, e te leiloa ea, whai mai ina ua avatu e ia o isa akolo nā tali I lungo le whatawhaitalonga, whai lusu lua, e te leiloa ea, na ngā lulu e whaatasi le Faatuatua maa na ngā luenga, o ngā luenga fo I wa ato o toa ai le Faatuatua. Amen. O tangata leo Abrahamo, amen. O le tangata o le Faatuatua na whai I ai le atua na usi taila Abrahamo. E te lele tau na totongi Abrahamo I. Mea mua, o le tau o le olo nā tali. It was a cost. It cost him. Le atali I pele, le la fasioti. E iailo na tau. Amene. Ai na Faatuatua, na sili atu lo na Faatuatua na ilo o le tau o le mele na te whaia. It cost ilo na ola, cost his marriage. Okay, loa ai nga foi mai I ele loa anga fasioki ka mai lo pe kipi e I sala isko inga I. Mai la kali ko aver kama. Mena na ina le fai Abrahamo ya sala ya lo aver kama. Ku fai nunga ya lungu sia. O ngai ke ufa finga kali, finga fai unga ongo lom kua. O ngai pele le tama. Ke le tau na tutongi I o lusta yo Abrahamo. Amen. For mai le tala tu ia ina ua le whaingo tau langa le tua tu se kenese. For mai tala le tua. Now I know o leo o iloa e te matau ia te. Amen. Na iloa e le tua e fefe a pe matau Abrahamo pe ava Abrahamo I le tua. O le Faatuatua la. O lo wava lea I le tua. Amen. For mai la I. Foi foi bus fun male. Foi e duas fun malton, foi mai. Sa tau no o I fo I le tosi o fa pe mai na Faatuatua Abrahamo I le atua ona ta ua I le ia te ia e faima a mi o tonu. Sa ta ua foi o ia o le wo a le atua. Amen.
fia tātou ia Abrahamo, mas pati mo Abrahamo, pati member Abrahamo, hip, le leite de Abrahamo, ka ko wola ile si finga nga kanga so wai foi mai. E whaapea fo I rā awa le whawhine taritani. Whainga ka ngakaringe o Iakopo. Mai le kele o ka ngaka o le whaakuakua. Mai a ngoa, ionga, kāwika. Le kele o isi ka ngaka. Ai a apar ka ngakaringe o ai. Kuskusinga Iakopo. E mamlama Iakopo ka ngaka umar whaatutua whengen kuai. Ai a apa Iakopo au mai le whawhinge karikangi. Le whawhinge ele loku. O le whawhinge le loku, ngā apa ia ka ngakare au mai. Amen. Whameritala tuspa ia, e whaapea fo I rā awa, le whawhine taritane, e le I taua mio tonuina ea o ia I ngā ruenga. Ina uatalia e ia e na au ina atu, na ia au ese atu wai fo ia te I la ua I le tasiala, e whaapea e whaapei o le tino ua oti ia pe ale te ale anganga, e whaapea fo I le whaatuatua, ua mate pe ale aini ngā ruenga. O leala, ua tātou waainge I mai le kele o ka ngaka, o ma apele amo, ka ko paki ongo lea, o tamā le whaatuatua, ai sau le whinge no ngā lua le paumuku. O le whinge lea, e kuku malang se keke, ngaka ilunga I langa mingi, le whinge lea, ra ava, o le taritane, o le whinge lea awa ai eile si ka ngaka loku, ma kua ingo I awa mai ia o ka ngaka ngasala. Ai wa maritala tuspa ia I, au mai el ka ngaka leo Iakopo, mai Abrahamo le tamao leo whaatuatua, au mai ma le whawhine leo ra awa. Wa mai Yesu, e iei lau lafu maa moe, e leo I to tonu lotu. Amen. Amen. Hallelujah. O Yesu, ma le atua, o kei loa anga sau fo isi finga laki o si finga ra awa lai o. E le o maua ra awa I kū maanga wha iukaia, kū maanga wha kari kongunga. Alu atu le whawhino lea ngā ruenga na whai le whawhine lea. E ala ina tau, whai taurutu se yo suolo na tau po e lua na I le tala lea. Pe fia malama. O le hale mea ra awa na whai. Ina ua o tangata spai e oe, e spai le lau whanua to lua. Na la tula ina tule yo sua e oe tutonu Jonatana, tutonu Jericho. Ai te ua atu. O aku awhere whale le whinge lea karikange lea. Ia po le whare pa umutu se I tulou. Whale le whaingoina. O lea la ua atu o I tutonu. Ia ona, kaona le whinge lea whaalafi. Ai whaalongo le tala le whawhine lea. O I foi, e te tango au mai le tala lea maua le ese e senga o le tātou wa ai ma meo tala whaalongo. Amen. Mana tua fo le tusia numera, le na tuli ai e mose ia spai po tangata to sfulma le lua e o spai le lau whanua. Na o atu to e foi mai, o le kekele o ka ngaka whaia lako kalafa mai, ele ma whainga mako fasia, le lātou lewa ai ma lātou tala. Amen. Matua I se ale information ala lātou interpretation. Ono le whaamatala ina le whawhine leo rāava. Whai mai rāava, wa mātou whaalongo I tala le whasinga I le atua o nuututua oi, ma le ngalua le nganga o le atua ia te autou. Whai mai wa makua I liusua vai ala kou loko. Se ai, wa lewa langa liusua vai a loto tangata nei, ona na whaalongo tangata nei, I le au mainga I le atua o Isara elu me tonu ai kupito. Wa umanga whaavai vai I le atua loto tangata nei, I tala o lona matautia. Wa umana whaali I o le atua, ai o aku ko osfuma lua fo I neko kongo kusi angumela. O aku fo mai ko fo mai ko se fulu. Fo mai ole ma ngai o lau whangua o ma kou peiangia. Peingi ma kongi se I le va aia tangata la, wa ma tau manatu fo I, peia ma kongi se. Se vai a o le vai le fili le ngei soli e se le vai le fili a oi pe vai me ke oi a vai me le fili a ke oi le ai o le atua ke ro aku mo oi le ai fo me la tala rava fo me na mato fa alongo ele ngo ako o li usua vai o la ko loko ai o mai ko se fulu lua foi le ko foi ko se fulu la ko o la ko foi la to manatu mere na ina ino mahita ia ile atua. Le lona mafu ina whaata milo Israelu le fast food tausanga I to tonu ai sea because ole ele I whaatuatua. A ole whawhine la leo rāava. Amene.
na whaailoa lo na whaatuatua o i la le tala noa le tusi pa ia. E iloa lo whaatuatua ia o ngā luenga. Me mua, te manao ia te oe, e te iloa le nature le tusi le neia a Iakopo, o ai le tusi e Iakopo. Ina ia e malama i le nā tura o le tusi, e te iloa le mafua anga nā leina, mai rā awa i tutonu i. Ai whaitau na mata upu le luma atu le Iakopo mua. Na e lai te whaitau ai, o le vaitau le o Iakopo, o le half brother le o Yesu po o le a, o le tama Maria ma Iosefa. I le kama le o Iakopo. Lono winga, na whiola whaatasi fo ma Yesu. O Yesu lona uso matua. Amen. Ona la o Yesu lona tamale atua, le ison tamai le tino. Ia o kama la le half brother la, wa lona tamai Iosefa. O lea la tusi Iakopo, i tu a inga se furuma le lua o Israelu. O le taimi lea, a whaina ola Iakopo i le taimi le tusi lea. Lono winga, o le tala noe the early converts le a tangata kirisiano, po tangata so o Yesu mua, kanga keimi na whako ali liu mai ei, o lea la tusi Yesu i tu a inga se furuma le lua o Israelu, ele o tusi la i tangata lea. Ele o tusi i ini tatonunga whakasa, katoliko ma tatonunga te mine, no. O le tusi i, o le tusi tangata saito tonu o le tatonunga whaiutaia. Le tūmaleanga whaiutaia. Le iaile, o tangata la le nā, o leo wa suia nei le whaatuatuanga ya ke riso. Amene. Mua, sa iei le tūmaleanga whaiutaia po le tatonunga whaiutaia. Judaism. Le sa i tangata nei, ono o le tusi ai luma atu, lai tala no i tu a ingas fulma lua o Israelu, lai tala no ia, o tangata la ia le whato ali liu mai le whaatu tuanga whaiuta ia, lea wa avea nei ma tangata muri a Yesu. O lea la ia le sauwanga i tutonu o le ekalesia, mena lai tala no ai le tusi pa ia le ono sai, te atofoina na whaitanu tau mua. E te iloa haila, o le taimila lea, o le saua ina le ekalesia po tangata kirisiano i me tutupu i lo lato wola. Amene. Wa au maila i e Iakopo Ra'ava. Ona, o le tūmaleanga o le whaatuatua o Ra'ava. Na i loa le iai, po o whele i tu e tu wai. Te i tu e whamitaltasi e tua. O le au mai o Ra'ava i te tonu o le tustusinga Iakopo, o ono o Ra'ava, na i loa le leia le mea na tu i Ra'ava, ono o lona whaatuatua, na i loa lona whaatuatua i lea tua. Ina ua whaalongo Ra'ava e whaitau le tusi le nā, le tusi a Yosua e lua. Fua mele tala Ra'ava na whaalongo ele nuu atoa i tala na lisu a vai o lato loto, i le au maalosi o le atua na au mai o tau mea i kupito le vailua ino le sami, le fasingo o tupu ai, sa amori ma le mata utia o le mea na fai e le atua i ate o tau o mai whewhewhi la kangaka. Fua mele o Ra'ava, o i le whaatua la Ra'ava, wa whaatua po ua matau i le atua. Wa matau i al tangata le olona whaatua, wa matau i tala ia na whai mai le mele tupu, i tala ia na ave mai. Wa matau wai la peifo i lau Abramo. O le matau o le atua ia Abramo, fo mai na ia ave ai isa ako, fo mai la i o le atua, ua o i loa e te matau ia te au. Amene. O ngā luenga la i e tala noa, o ngā luenga e te whaia, ona e te matau i le atua. Fo mai le tala le tuspa ia i, ina ua, fo mai e whaapea fo i Ra'ava le fafine taritane, na utala noa le finge lea, mana ia Abramo, he's a religion leader. Ia po tangata na amata marita tonunga, ia po whaatuatuanga. Ai o mai i, sole, saulis kangaka, makua i esiar kangaka lea. Amen. E sau ele os kangaka e fai se fusiua ma ele os tangata italiaina, le ese la le mafau whaatatonunga. Ese ala le mafau o le atua. Amen. O Ra'ava la, o lona whaatuatua, e ala ina tā ua tutonu i, ona e ui lava o laua i loa o le la fasioti tangata o le la oku isara elu e whaile kaua. Whamele tala tuspa ia na whelo iei tangata, tulia le tupu tangata e o e whai a Ra'ava, au maika ngaka ngā sa hawhi kongolo whale. Ai wako ai whai Ra'ava, e le ingo maiko e o le ropo whemera e o i olo e kuri loa.
Fo mai ino wo tangata kuriloa, ai kango le fafinge le ilona faatuatua, tano le finge le fa mai. Kango ku mai le mai afore ku mai lalo e fa so la tangata I to lua. Na faatuatua le la fo, le fafine le olana tala na fai to tonu le tusi na yo so fo mai. Ua o iloa o tu ina atu e le atua le nu uma yo to lima. Se va ile faatuatua le fine le. Na fa alongo le fafine le tala e fa tau ile atua. Maona iloa ai. Le ia se akua fa mai o lo tou atua, o le atua o le langi ma le lalo langi. Amen. Man, let's go there. O le la halo kai me whamkalainga. Ai kako ue whamakala. Fia kau whapupu a kua le koe kunga. Kako wo lea kako whaikau I le tangata le no ya ra ava. Amen. Hallelujah. Kevin, au ke shortcutting le mea. Ato tato whaitau. Amen. Let's read up. Tato whaitau le tala le ya ra ava for mai. Na au ina ato I o sua le tali o nuno ai se tima o tangata I to o lua e asi wha lilo le nuu. Mo wha pe atu. Ina o ia o lua, ina mata I le nuu o Jericho lava, ona la o ai lea, mauru fale atu I le fale o le fafine tali tane e ngoi a ra ava, I kalonga yaku lai kumalonga sa kekema le finge lea, o ngoi o le finge tali tane, e whai ana whaato o sina fo mai, uana nofo ai ila ua, ona tau atu lea I le tupu o Jericho, u whaape atu, whaauta uo mai I nei I le pō nei, ni tangata mai le whanaunga Israelu e wa ai le nuu. Ona, alu atu wai leo le fe au le tupo Jericho I a ra ava o whape atu ina atu maia o ia tangata no atu ia te oi o e no atu I lo fale a wa ua la o mai e va ai le nu uma. A uma ona ave le fafine o ia tangata e to'olua, wana nā ia te ila ua, ma ua whaapea o na whai atu, no mai tangata ia te au. A o te le iloa pēna o mai I whea ila ua. Ua o ina a punitia o le whaitutoa, ina ua pouliuli, o no atu wai lea o ia tangata, o te le iloa le mea no atu wai ia tangata, ia vave o na turiloa atu ia te ila ua. Aua tau te maua atu I la ua. A o ia ua uma ona ia avea ia te ila ua I lunga o le fale, ma ua tanu mia ia te ila ua I la au I lino, ua folasia I lunga o le fale. Ua turiloa atu ia tangata ia te ila ua I le ala I oritana I a sanga o le vai, ua la tau pupuni fo I le whaitotoa ina ua uma ona o atu o e na turiloa ia te ila ua. Ona luae lea o le fafine ia te ila ua I lunga o le fale, a o le ita oto ila ua ia whai atu fo I tangata, ua o I loa ua fua ina atu whaalongo le tala lea a ra ava, fo mai ua o I loa, ua fua ina atu e Jehova le nuu ia te outou, ma ua o mai lo outou mata utia ia te imatou, ma ua whaavai vaia ona o outou o I latou uma o e na nonofo I le nuu. O le tala lea na maua loa vai loto tangata. Amen. Ai e seara kala le ngora ukama ko sifurufo ia au mai. Foi mai la ia. A ua mātou whaalongo na whaamateina e Jehova le sua sami o le sami ula ona o outou. Ina ua outou o mai ai kupito. Ile mamea na o whaia I tupu e toa lua o sa amori o se kono maoko. O e sai lai tu o yoritana, no tau wha umatia I la ua na mātou whaalongo ia mea, o na liu sua vai ai leo o mātou loto. Wale to e ai lava se malosi I se tangata, ona o outou a wā o Jehova lo outou atua, o le atua ia o le langi lunga, male lalo langi lalo nei, o le nei se I o lua tau tō mai e ia te au ia Jehova, a wā ua o wanga le lei atu ia te o lua, ia o lua hanga le lei mai foi I le a inga o lo utama, ma ia o lua tuu mai ia te au se wha ilonga wha maoni, ma ia o tau wha aula ina lo utama, mo lo utina, mo o utuangane, mo o uso, ma I latou uma ua ia te I latou, ma ia la vea ina I mātou ia I leoti. O na tali mai ai lea o ia tangata ia te ia, o mā ua ola e sui ai ia te o lua, ia whaitau la I lalo ifo, anaua e moa mai la, I lau whaitau le promisi o le mea la vea ia le o lo ra ava mlo na ainga. Amene, anau tatou whaitau nei le tala.
Foi mele tala finga ma ko fa alongo ili uswa va ya ma to loto. Fa atino lo nga luenga o le fa fine lea. Na fa alongo ona mataula i o le fa fine lea ile tua. Amene. Na fa alongo ona mataula o lona mataula ile atua. Na mafua ai ona ia fa atino ina nga luenga lea. O lena luatu le fe au le tupu. E fai e au mai kangaka, ua le fefe le fafinge le i le kangaka le ngā vatu le tala. Ai fefe i le atua. O lona fefe la i le atua, na whailoa i lona matau. Na whailoa la lona matau ma lona whaatua i le atua, e ala i le ngā luenga na ia whaia. I to tonu le tuse ia kopo tātou toi atu tasia ono e tele na quotinga i tangata, e a ona whaamala malama le context o le tusi. Amene. O le risk le ola o le fafine lea. Tau te iloa e fasioti ra ava la tautu pupe ana wha pe maua le anga le fafine lea. Pe tai, o lona, wasili lona matau i le atua, o lea la e risk le olanga o le fafine le ilunga i le ola ma le oti. O lona matau la i le atua, na ia whai ai le tu ma le anga lea, mea le nai ala ina tā ua i le Faatuatua o ra ava, na au mai e ako poisea, na wha alongo fefeloa, whai loa. Na whai i lona matau, ele o se fefe fo i lele, ai o le matau ia i ova o le ava, o le respect. I ko kongo le tu ma le anga, e tā ua ia i le afo ino le mea, e ia i le o langa fo i lea, o tātou wa aitono e kalesia, wa launga tele le alofa. Which is, tauna launga le alofa. Walk in love. Alofa e tāua le tanu tuspa ia sili le alofa. Faatuatua mane. Fa moe. Ai le ai ma se respect o tangata i le atua. E le o alo tangata i le atua. E alofa. Lai kalango i le alofa mele ngei. Ai lako ke le ilo respect i le atua. E le ilo alo i le atua pe ava. Pe matau i le atua. Ele o ise matau o tangata i le atua. Mea la le nā le tala noa i e loa lou Faatuatua i lou matau i le atua. O ngā luenga o lou matau. Amene. O ngā luenga e whai mai lou matau. Ina ua ave e whai taure tala ia Abrahamo. Ina ua ofo e le atua e ai whai Abrahamo isa ako. Ele isau le atua whai mai. Lea lau o i lolo wa lofa ia te au li Abrahamo. No. Whai mai. Lea o i loa e te matau ia te au. O ngā luenga la Abrahamo na whai le alofa ma le matau. O le matau na fefe i le tua pe matau i le tua. Amene. Lea fo ila na whai e ra ava. Wha mai na whaalongo na whai la le ngā luenga ra ava ona o le matau i le tua. I to tonu lai i le tusi le teimo le tusi a Iakopo o le fasioti tangata kirusiano a o na maua o le tatalia ina Yesu e ve mali fa o se kirusiano e ave oe a se tulo e ave tangata kirusiano ua kasisi ua fasioti peka ili lua ia o le teimi le o le sa wa ina le kalesia ave susunu o le teimi la lea la fa metala le tusi pa ia e lolo Faatuatua ia ngā luenga pe o ra ava e loa lava i lou matau. Kusa lava polea o le ngā ruenga lare. O le ngā ruenga luska i le atua tusa lava pe te le so na tau. A whai e te Faatuatua i le lalo langi. E loa le leia o i lo uska i me whamela lalo langi. Amen. Whai la singa tipa tu o le upu le atua. Na i loa le whauinga ina le te le tātou whauinga ina ai. E loa le whaakukue ngā ruenga. No. O i le Faatuatua ngā ruenga le i. Le e whai le matau i le atua e riska i le o langa pe ola a. Le ola pe oti. O le tu ina atu pe o ra ava. O lana whai unga le na whai. Ua loto ala whawhingere pe whasioki nga ia. I ola longa ainga. Ai matau i le atua. Mea le nā na te whai tau atua i lunga i le whai upuna i lunga atu. Nai whai mai tala le tusi pa ia, ai whai tau le context o le tusi, whai mai e o fo i ke mongi, ua whaalongo manga tete, matatau. Si, o la tala noa le tusi, o ngā luenga o le Faatuatua, o ngā luenga o le matau ia Jehova. Amene. Ia lau kako kalangoa le kusi, e se ofesiria kuala ia oe, ia lo uso mahau le tātou tatanoa. O le ale mea na te whaia ia ngā ruenga i le atua. O e whaia ono lou matau ia Jehova. Amen. Ono o ngā ruenga i e tala noa i le tuspa ia.
e fai ona o le matau o rā ava i le atua. O le whawhine leo rā ava, e leo se whawhine lotu. Ai loa ava i le atua, I'm telling you, to a tele atu tangata e le lotu. E ava i le atua, ngai lo ka ngaka o lailo loku, ai makua le ava i le atua. Amen. Aua mele ale ino ufai atu, I really want us a step away my religious mind. Ave ese mai le mapu lotu. Ona tele sao, ai ma tele afo ino le mea. It's not my intention to hurt someone's feeling. Ai elo tatonunga, e tanga te tinga ai. Pei tai, ele mawhai ona noa ti ai le upo le atua. Amen. Ona e whamasino ina ia o ele atua. O leo tātou vai mai o rā ava, na ia whai e ilona matau. O ngā luenga la leta noa i, ele o tala noa a whai pole a lavar ke leo se wharisai ko ke whaua. A whai tau te whai e, tau te leo whai e tau te ava, pe tau te mātatau wa i le atua. Ele tā ua lau se ngā luenga o le Faatuatua, ele apalai ele foi upulea. Mea foi na o a lava ni ngā ruenga le fausia ino au wala ma ngā ruenga whaaporokiki. O a uma ngā ruenga na, e le whaapeta ua i o ni ngā ruenga o le Faatuatua. Ai sea, ele o whaia ona e awa i le atua. E se ale mafuanga nā reina whai. Lana whaia fausia ele atu no. Ele o whaia lao se awa i le atua. Ele apalai foi lan foi upu lea. I loa ar whaakua i ngā ruenga, no. E se le mamao le meo, le ile winga le foi upulea, me le winga le tātou te whau winga inai. Ono o le taimi lea, lai sa wā ina tangata, a whaila, e foi mele tala a Paulo, e loa kakaunga e makau ia Iova, a laku se si le taimi le, e fasioti o se tulou, ono o lau Faatuatua, o ina loa i loa ai lau Faatuatua, e i loa iau ngā winga e whai. Ea, pe te tū e tā hofi, pea lau Faatuatua, ngai te matau i le atua, peo le a e i oelo i meo lau langi, foi me la ia, e loa lava iau ngā luenga. Amene. Foi mai Yesu, e loa tātou i o tātou fua. Amen. E loa le la au i ona fua. E loa i foi tātou i fua o tātou o langa. Amene. I mea i tupu nei. Pe fua mai lea. Fua o lea nganga, ia pe fua mai lea ia. Fua o le wha mawalunga, maisi ia. Ai loa ai tātou. I tu tonu la, te atu mua i le ngā ruenga leo te fia tā ua. Ona o lei aina isi vaenga ia tā ua, awana i mix upinga. I tu tonu tu spa ia. O lai ai ia physical works po ngā ruenga i le tino. Ta atu lua te Salonia. Amene. E le o tā ua ngā ruenga o le Faatuatua. Amen. Tu tonu le lua te Salonia, fai upo e tolu. Am ta upo tolu, foi upo se fulu, foi mertala le tusi, foi mai. A wasa tātou iai ma o tou, tusi lea Paulo ia te Salonia, foi mai. Ua mātou fai atu le nei mea ia te o tou, pe a fai e le fia ngalue se tasi, awane ai foi o ia. Foi mai, a wā ua mātou fa alongo o ia te o tou nisi ua mio fa pio pio, e le o ngā lulue lava, ai mata fua i ngā lue ngā nisi. O ngā ruenga ia, e le ngā ruenga o le Faatuatua. O lai ave e Paulo le tala, wha o ngā mawhau. Au e fia ai, alu e whai ngā ruenga. O ngā ia ke o koukaka a mio wha pio pio, o ngā ngofo maka ngā ruenga isi ele o ngā rurue. O lai fe e solo. Lea lai ave, ele o se ngā ruenga o le Faatuatua. Ai o le Faatuanunga ave wha o ngā le mawhau, e o whai ngā ruenga. Ai foi mai nisi, o ngā ruenga o le Faatuatua, no, it's not a work of faith. Ele o tā ua o ngā ruenga o le Faatuatua. O lai ave le instruction e o e whai. O le upa tusi pa ia o tātou vai tonu ina lai fiongo pa ia le atua. O lo walu te whai ngā ruenga ia so umai whawhanga lo ainga. It's not work of faith. Ele o ni ngā ruenga o le Faatuatua. O lau ngā ruenga o le tausinga o lo ainga. O lai whai mai le tusi pa ia e whai. Amen. A e whaia lai lo, ya. So e lua lai tua te whaia ai, a whaia te alu te ngalue, te ava wai whameta tu spa i o me ume te whaia e whaia i lea tua. When you e ke kangora la e just lo roto. E te alu e whai, man tua oi. O lai whai ngā ruenga o e Kirisiano. O lai whai ngā ruenga le Musalemi. Lai whai ngā ruenga ka ngaka whaapau, even the atheist. O lai whai ngā ruenga. The same work, le ko ke ngā lue ai. Si, ele o taha ua lao ngā ruenga o le Faatuatua.
e fatoata ua o ngā ruenga o Faatuatua, pe a whai e te whai i lo wawa i le atua. Ono le upo le tusi, o mea uma tātou te whaia, i o tātou whaia i le atua, ana whaape o ngā ruenga o Faatuatua, lona winga, e qualify uma atheist mai stangata, i ngā ruenga o le faith. Lona winga e totongi fo i la lātou e le atua, i a pe qualify lātou le ola e whaavau. Si, ai le o ni ngā ruenga o le Faatuatua, o ngā ruenga ia, o le common sense. A whaiwa ele singa rue, kere ai. Right? Ngā lai a ver whaatonunga lea, ngā ruenga lai e whaatino. A whai e te mana o e count as a work of faith, honor God. Mele nai lei lona au mailo totongi i, si? E au maila lau totongi mai lau ngā ruenga lea. Tango e vai, e yeile me ta orus furwa. Amen. E au maila lau ngā ruenga o le tino le na e whaia. O lou Faatuatua i le atua. Ma lou matau, ma tua o tau spa ia fo mai ala na whailis furua i o le awa i le atua. Amen? You find that in the scripture. E ala na whailis furua i e whailo ilo tātou wawa i le atua. Honor God. Faith. Honor God. Fato a i lo alo Faatuatua ina ua au mai lau tupele mai. Au mai lau lo totongi. Ona e avala i le atua i lau sfuruai. O ina i lo ai. O lo Faatuatua o mele na ta u ngā ruenga o Faatuatua work of faith wai le mawhai ona e avea sfuru wai pe whai kere whaakua wha mai whaafena lātou Faatuatua pe a whai lātou te le i whaalongo iai wha mai whaafena Faatuatua i le lātou te le i wa ai ima whaalongo iai. Amen. O le mea le nai ala ina au mai lau totongi o lau ngā ruenga e lima se lau ai o lau wa iai le tupen wha mai le atua o sfuru wai o iai ona. O lo wavala i le atua, e ala ina e au mai le lima se furu tā la o lo totongi. Au mai o lea, o ia i loa, o le mea nā ta o ngā ruenga i ta work. Ai tā uala le mea le nā o minga lo ngā ruenga ngā, it's a work of faith. Ona e te whaia i lo Faatuatua i le atua. So now you honor God i lau ngā ruenga. A o lau ngā ruenga a toa lai whai. Le ta uto physical work. O ngā ruenga i te tino. Ai ai fo ila le vahenga nei tutonu e nai whai ele atua e te ana ia. Amen. Lesi ngā ruenga lai tutonu. Ngā ruenga lai mio tonu. Amen. I tutonu le Ioane. You guys alright? Olona mta upo e ono. Fa upo e lua iwa. Fa matala tuspa yo ngā ruenga ia lai mio tonu fa mai. Ua tali atu Yesu, ua whape atu ia te ilatou. Ole nei. Amen. Ole nei le ngā ruenga a le atua. O ngā ruenga le atua pe a whekifie ilo. Le ngā ruenga le atua ni ke fia whai ngā ruenga le atua. Ole nei le ngā ruenga le atua o upu e Yesu. Ole nei le ngā ruenga le atua. Ia o tau Faatuatua ia te ia ua awina mai e ia. Ele ia la se singa ruenga. Ke fio su ko scripture po la se singa ruenga le atua. O ngā ruenga le atua. Fa mai o ngā ruenga le atua ia o tau Faatuatua ile na awina mai e ia. Oi, o Yesu na awina mai e le atua fa mai tu ele tātou Faatuatuanga. O ngā ruenga na le atua. O le ngā ruenga na. O ngā ruenga le na. O le afo. O le whaaola tanga. Le ngā ruenga le atua. O le ngā ruenga whaaola. Mena eta no tu spa yo ngā ruenga whaaola. Le ngā ruenga whaaola le atua. O le Faatuatua ile na awina mai o ia. Mele na ele ta ua lo talia o Yesu. Receive Jesus as Lord and Savior in your life. Amen. Tatua fura tu si Efeso. O ngā ruenga le atua le ha. O le Faatuatua le i le na awina mai e ia. O le ngā ruenga na le atua. Amen. O le tu o le tātou Faatuatuanga ia ke riso. O le ngā ruenga whaaola i tono tu si a Efeso. O lona mta upu e lua. I le tātou te tala noa ai, ma tātou pepese ai. Ma tātou taulo toa le foi upu. We are saved by Christ. E le o ngā ruenga no tātou whaia. Whai mai, a wā o le alofa tu noa ua whaola ina ai o tau i le Faatuatua. E le mai a te o tau foilea, a o le mea ua fua ina mai e le atua. O le ona o ngā ruenga,
ina ne imita se tasi mai le ona o ngā luenga le imita se tasi lona winga o a umani ngā luenga te whaia ele o ngā luenga e lave i ai oi ina ne te iwa e mita whai mai a wā o lana lava ngā luenga i tātou na whaia i tātou ia ke riso Yesu whalongo mai ina ia whaia ngā luenga le lei na lave ia mai la o e Yesu ma le atua ia Yesu ina ia e whaia ngā luenga le lei. Amen. E loa ai lo Faatuatua, e loa Faatuatua iau ngā ruenga lai whai, ngā ruenga le lei. Amen. Whai mai lola ia, whai mai na saunia na mua e le atua, ina ia tātou sāvavali ai, wa umana iai le assignment ma ngā ruenga na mai e le atua, tātou te sāvavali ai, ma tātou te ngā rurue ai. I to tono tu spa ia o te loa na ele fisili na te mana atali uma la fiafi nei na la ele fisili ale fa pea fa afefea la tangata ele oni kerisiano ala e fai ngā ruenga lelei fa meritala tu spa ia ele o ngā ruenga lelei ina ne imita se tasi ele la via ia o e ngā ruenga e te faia ai ole mea lofa foa i fua mai le whaoratanga e ala ia Yesu ke riso e umai mua la le whaoratanga ai muli loa ngā ruenga lelei o ngā ruenga la, o fua ia o le whaoratanga lena e taria ina. Mea la le nai alai, o na tala noa le apostolo, e to a tele tangata whame o ke risiano. Ai ese a fua o ngā ruenga i le matatau i le atua e ala, e te tauno wha i loro la to wawa i le atua i ngā ruenga. Pei tai, e whai mai e ke risiano, ai mui. Whai mai e ke risiano, ai whai tala. Whai mai e ke risiano, ai ngahoi. Whai mai e ke risiano, ai mole lua, vi ese a ngā ruenga i whai, ai ese ta una le ta wai mera na la tu sir apostolo e loa o lo Faatuatua iau ngā ruenga ele mfa Yesu ele ma faina fua mai se fua le lei i se la au leanga ele ma fai fo ina fua mai se la au leanga i se la au le lei e te loa yo na fua a fua mai leanga lo na winga leanga a fua mai le lei lo na winga le lei tatu mo tali fina fa umale fe fina tono tu se Isaia amen. I'll give some few scriptures, lango ai. For my tono le Isaia lona ta upe ono sumal fa. For me tala Isaia i ngā ruenga o le ami o tonu po ngā ruenga i tātou te whaia ami o tonu i tātou. For me ora ngā ruenga ami o kongu lea. Mea ngā lai lunga whai loa mea. For me wa whaia le mea le, wa whaia le mea le, lai o le mea tonu i a tātou. Whanonga fuera le tala Isaia whupun. For mai, o i mātou nei e tusa ma le mea leanga i mātou uma, whaupeono, o a mātou wa mio tonu, po ngā ruenga o le mio tonu, uma e tusa ia ma le ia o le mai, ua mamai i mātou uma e pei o le laula au, o a mātou wa mio le tonu, e pei se matangi ua le lea ai i mātou, e makua i pisi a le mio tonu lea. Ngā ruenga le lei e whai e tangata wha pēsa o ai, i le wa ai a le atua, e le ai ma se winga, pisia. Amene. Fa meri se e lima fitu fa upa suma lua fa mai o te whaali atu la wa mi o tonu ma o ngā ruenga e le au ngā foi ia mea ia te oi. I te tono tu se mata i ora mta upa fitu. Amene. Fa upa lua suma tasi ma lua suma tonu. Anga i lua suma tonu. Fa mai. E le sa watu i le malo le langi la tau umo e whai mai a te au leali i e na o le na te whai ale fina ngalo lo utama o i le langi. Amene. Na o le a whai a ngā ruenga ia po o le fina ngalo lo utama o le ale fina ngalo o le atua tu spaia. O le fina ngalo ngā o le atua a e whai ale mea le whamele tu spaia. Ia. O oe la o tangata lai whaia ngā ruenga o le Faatuatua. Ngā ruenga o le Faatuatua e te whaia e te awa i le atua. Nā loa la ua maua i loa la. Ia po wa apalai e loa la le scripture e tātou te quotinga sa oa. Amene. Tele o tātou ia le fia malama ma misquote le whai upu lea whai mai. E apalai le whai upu le ngā ruenga uma. A e whai tau i lunga o le context o le tusi lea. Mai lava i lunga e tau lalo i ara ava o Abramo. Ave le taulanga Abramo fo mai le tuo leo o loa te matau ia te au pe te ava ia te au. Ho o fo i ara ava fo mai na mātou whaalongo o na mātou matatau weile po o mātou. Na Faatuatua la, it's from the place of honor. Po le ava i le tua.
Amene. Ole o ngā luenga la tātou te whaia la tā ua tu spaia. O ngā luenga o le awa i le atua. Amen. O oe mau, ma le tātou whaatuatuanga, tātou te whaatuatua e awa ai i le atua. O ngā luenga umala e whai. Whai e te awa i le atua. Whamai o tātou whaia mea uma. Pe ona tātou whai le atua. Au te whaia le religious way. Le au wala o tātou nunga. Saulisi tātou awa o ngau tu e watua tele o tutono tu spaia. Whamai Yesu. E oi, au fo i ke whamisingo singo i ka ngaka i le oro loku, ma isi ka ngaka i le. Nope. Amen. O ngai e ala lafu maa mue ngā o le atua e na te iloa. Ka ngaka le oro loku fo i lengei, o wha ngau fo i le atua. Amen. Le tuan mātou ta mawha aftai lau upu ma le wha manatu nei a fiafi. To le tau longo ia te i mātou le wha atua tua ma ngā luenga. A le wha atua tua lea e hava. Ia te oe pēr whaatuatua apura amo. Ina ua ia o fwina atu isa akona e whaapea ai. O leo ua e iloa lona matau ia te oe. Whaapea nā fo i le whaatuatua o rā awa ina ua whaalongo na whewhe lea ma ua matau ia te oe. E whaapea nā fo i ta mā i mātou, aua ni o mātou whaia nisi mea. Ai tusa matu maanga, i o mātou whaia o na mātou te awa, ma matatau ia te oilo mātou watu o Yehova. O le atua na whaia le langi ma le lalo langi. Whaamanuia o e tamai le ola whaatuatua o lau whanau molo mātou. Wola i le whaatuatua. Ia vi ia lo suafa. Ia whaamanuina o Yehova. I mea uma mātou te whaia. Ia avelo mātou whaatuatua. E whaamalia i nai oilo mātou watua. O mea uma mātou te whaia. Ia mau hailo vi inga ono le suafa o Yesu Keriso o ole mawala au tuai nei. Amene, amene. Whaamanuia le tua ia te oe Samoa, whaamanuia foi, e renei a fiafi whaafitai, whaamanoina o lau taimi, e te whaalongolongo i le upu le tua, e renei a fiafi e ala i le whaatuatua, whaamanuia tele le tua ia te o tau sausi taimi. Ia, tātou toi wheilo ai, i le alofa maleanga le leo le tātou tapa au sili, te me loutou soifua, i te taimi o luu mana i tātou toi wheilo ai, le stofi tātou papostari, ia mara taimi nei, manu tele ina toi whasau saungo tātou tunu o Kevin o Ruiwa nei, alofa tele mo oe, whasoifua ia. Let your sweet aroma fill my life, fill my life. Day stars shine down on me. Let your love shine through me in the night. Oh, in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Oh, let your words speak through me. Show me things I've never seen before. And Lord, I'd like to be your witness. You can take what's wrong and make it right. Make it right. Yeah. They start shining out on me. Let your love shine through me in the night. In the night. Take me back. Take me back, dear Lord, to the place where I first received you. Take me back. Take me back, dear Lord, where I first believed. Whoa, whoa, take me back. Oh, take me back, dear Lord.
today. Above him there's no other. 'Cause Jesus is the way. Jesus is the answer for all the world today. Above him there's no other. 'Cause Jesus is the way. Soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. I said soon and very soon